Who be that? Na Papi. Hey, Papi, how far now? I dey, my guy. How you dey, my G? Good, man. Omo, I no dey expect you since now. Abi now. Yeah. Gentle jare. Who be this guy wey dey call? Why this guy dey call me now? Go and ask your grandfather. How far? Why you dey call me? Why my guy go send money to your house and you go die am? Na ordinary 15 million you dey shout for me for. If I die am nko? Are you playing? Baba, me I be cultist o. I be number one. You know who me sef I be? You know who my guy be? Your guy? Who una be? If dem born you, pull up for where I dey. Make e pull up. If dem born you, Normal now. Drop your address. Number 35 Fakunle Street. Are you mad? That's my address. 35 Fakunle Street. If dem born you, pull up. You want to see crazy? Men go mount you now. Baba, we dey wait for you. Pull up. We dey wait. Normal now. Ah, this one dey mad. I go dey fear am. Omo guy, I no go fit play again, jare. You no go fit. I no go fit play again. Me, I wan dey bounce. You wan dey. I wan dey bounce now. I no. Dollars, I wan dey bounce. I wan dey bounce. Why you go dey bounce? Dollars, I need to bounce. Why you go bounce? Dollars now. You give them my address, you wan bounce? Yes now, na why I wan bounce now. You dey craze. Dollars, I need to bounce now. Why you go bounce? Mommy, they go soon catch us now. They go catch me here. Catch us? Uh-huh. You.